Nos tur tin nos garoshinan wardá. E koi ta duel nos pasobra nos garoshinan ta bentá den kurá. Anto nos tur ke kore, nos tur ke kore. Mi ke kore, pero mester tin un tiki mas suave ku nos. E e e kondishonnan ku a pone pa kare di garoshi ta kondishonnan di Grand Prix. Mi ke men nos mester 3000 tayer, 3500 tayer. Mi tin ku paga seis trùk pa saka 3500 tayer for e landfill hiba na Rincon. Despues mi tin ku paga seis trùk, tin bia nos haña sponsor tambe pa hiba 3500 tayer bèk a landfill. Ora nos kaba nos mester di seis di e bañonan, e wcnan, ku ta paga mi tin ku paga. Nan exigi nos security guard, nan exigi nos tres security guard, un ariba, un meimei, un na final. Ora mi a buska miendanan pa para security guard, nan di ku mi no a miendanan di mas ke para security guard, e security guardnan ku mester para ta e hendenan di un negoshi. Amo mi tin ku paga e negoshi, ta 180 dòler mi tin ku paga pa dia pa por ta un òf dos security guard. Mi mester nan tres dia, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Nan a exigí mi ku e paga kandela. Mi di ku unda unda Boneiru ni na ningun lugar ku ta bende ku e paga kandela. Bo komprende? Kasanan ta kima na Boneiru ningun hende ku por paga kandela, ta brandweer tin ku mi pag'é. Nan a hisi mi despecho tire nan, nan di ku mi mi tin mester pone kabuya pa publico no krusa. Ok bon, m'a pone kabuya. Ora ku a pone kabuya nan di mami sa mi no e kabuya no ta bon, mester dranghek. Unda na Boneiru mi pone dranghek? Un dranghek ta 150 dòler pa un dranghek. Mi mester 600 meter, pasobra 300 meter pista ta. Mi mester 300 meter di dranghek na man drechi, 300 meter di dranghek na man robes. Unda mi ta haña na 300 pa dranghek? Unda mi ta haña tan 12,000 dòler pa kumpra dranghek? Ke men, e kondishonnan ku nan a pone pa nos pa un simpel garoshi, ta e kondishonnan asina laga nos bisa idiot, sorry, dispensa mi, mi mi por haña otro palabra awor aki. Na Kòrsou nan ta kore, nos ta bai kore na Boki Samil. Na Kòrsou nan ta pone un strepi gel, tende ki tur hende keda patras di strepi garoshi, nan ta bin abou, tin problema. Nos a kore na Seri Pietermaai ku un kare di tayer, no ta tin problema na Kòrsou. Niun hende. Aki na Boneiru so ta manera ku ta Grand Prix autonan ku ta kue 400, 500 kilometer pa ora kaminda ta un simpel garoshi. Eri ei ami no por afford finansieramente. Ah, otro kos mas, nan a eksigí nos Rode Rode Kruis. 300 dòler pa dia pa Rode Kruis. Tres dia, 900 dòler. Ami tin ku bai saka pa un kare di garoshi riba 7000 dòler. Unda mi ta chupa e 7000 dòler sakele pa mi djis un kare di garoshi pa un par di hoben ku un par di hende ku ora bai abou.